Operation 3 years jot na, ŋa ali muumee kontoŋ, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Chairman to the last person, ŋa ali muumee kontoŋ. N ko, m be UDP kontoŋ na from the leader to the last person also. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Kunuŋ, moolu seewoota. Moo wo moo meŋ mu bankudiŋ kendoo ti. Parce que tooɲaa lem, rally moolu bee buka taa ɲoo waa la, i ye a fo ko rally be soto la, kaŋo bee le be fo noo la jee, hani wo te ke noo la. Bari kunuŋ fanaŋ ali ye meŋ ke, haa, moolu seewoota le de. Wo le ye a tinna ɲiŋ rally, tooɲaa lem ali ye a kumandi le UDP la rally lem, bari ɲiŋ mu Gambia muumee la rally le ti. Anduŋ ŋa a miira moolu ɲanta fanaŋ ka tooɲaa fo. Kunuŋ meŋ sotota, m maŋ a fo a nene maŋ soto de. Bari nte maŋ a je, m maŋ a moyi. Ŋa kaŋolu meŋ moyi jee, kaŋolu muumee le fota nuŋ jee kunuŋ. Woto ŋa ali tentu, ŋa ali jayi once more again, from Ousainou Darboe to the last person. Yoo, chairman, m be i fanaŋ kontoŋ na i la forumoo to from bayiri m be diyaamu kaŋ jaŋ ne, from you to the last person. Moo wo moo meŋ be UDP fanaŋ, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Kunuŋ n seewoota le, ntolu doolu n ka ɲine kumboo. Ko m bee mu kiliŋo le ti, n kana diinoo bayi, n kana siiɲooyaa bayi, n kana teeriyaa bayi, ntolu bee mu kiliŋo le ti. Tooɲaa lem, kaŋo mu kaŋo doroŋ ne ti, pour ka ɲoo suutee rek. Comme ça, niŋ ite ko Kitiŋ, doo ko Lamin, doo ko Mustapha, doo ko Paa, doo ko Kirib Kara, wo doroŋ ne mu. Bari ŋa ɲoo kanu. Ŋa a loŋ ko ntolu be siiriŋ, niŋ bankoo tiɲaata, ntolu le be duŋ na a tooroo kono. Niŋ bankoo beteyaata, ntolu le be duŋ na a neemoo kono, n diŋolu a neemoo soto. Bari tiɲaaraalu semboo warata le, moolu ka tu tiɲaaroo la direct. Woto, ŋa moolu bee daani tooɲaa fo la, ali wuli, ali ye tooɲaa fo. Niŋ i silata Ala la, i ka tooɲaa fo le. Anduŋ moo wo moo lafita kambeŋo la, i sonta Ala ma. Woto, ali ŋa wuli, ŋa moolu kambendi. Ŋa try, ŋa n na level best ke pour moolu bee ke kiliŋ ti. Kunuŋ de, Gambia la rally lem. A maŋ ke UDP la rally ti de. Gambia la rally lem. Ŋa meŋ je jee, ŋa meŋ moyi jee, a seewoo warata baake le. Anduŋ m meeta ka ɲiŋ ne fo, n ko, hani Adama Barrow, naafikoo lem doroŋ, tooɲaa lem, a si a la party form noo, bari kuu wo kuu ye ɲiŋ meŋ je duniyaa kono, a 99% o be, niŋ i ye kuu je kuu le ye a saabu. Hani saayaa, niŋ i ye a moyi kaari faata, jamaa jamaa niŋ i ye a ɲininkaa, i si a loŋ ko kuu le ye a soto de. Woto, tiɲaaraalu, ali tiɲaaroo bula. Moolu dunta jaŋ ka tiɲaaroo ke Adama Barrow niŋ Ousainou Darboe teema. Anduŋ m meeta ka ɲiŋ fo, n ko a maŋ jari. Kafu wo kafu meŋ be Gambia, ŋa n na politikoo ke bari ŋa a dandulaa soto, ŋa a loŋ ko Gambia mu misilime bankoo le ti, Christian bankoo le, ntolu le wuluuta anduŋ bankundiŋ, ntolu bee le ŋa ɲoo loŋ. N ko, muŋ na kuu le diyaata wo ti baŋ? I ye bo Fooɲi, i ye taa Badibu, i ye ke Badibu diŋo ti. I ye bo Badibu, i ye taa Fooɲi, i ye ke Fooɲi diŋo ti. I ye bo Ciyaŋ, i ye taa Jaara, i ye ke Jaara diŋo ti. I ye Jaara, i ye taa Ciyaŋ, i ye ke Ciyaŋ diŋo ti. Ntolu ŋa ɲiŋ bee le soto. Woto n kana ɲiŋ tiɲaa, ɲiŋ mu neema baa le ti meŋ ye a loŋ ko Ala ye a jindi naŋ ntolu kaŋ. Gambia dooyaata le, ntolu bee ŋa ɲoo loŋ ne. Woto n kana a tiɲaa. Ŋa n hakkiloo tu, bari a juubee, i ye Ousainou Darboe niŋ Adama Barrow teelindi, i ye i teelindi. A bee, i ye a loŋ faniyaa foolaa mu naafikoo le ti. I ye teemoo bee tiɲaa. Hani Yaya Jammeh, Fatoumata Jaw Pasise futa jaŋ, a ko a be Ousainou Darboe fenke la rek. Diyaamoo fo la Ousainou Darboe meŋ maŋ beteyaa, Yaya Jammeh ye a jindi, Ousainou Darboe faŋo ye wo fo le. Anduŋ Gambia moo jamaa fanaŋ ye wo seediyaa le. Woto, ali ŋa n hakkiloo tu. A juubee, bii Adama Barrow be raawunoo la, a be banku taama taamaŋo la. Bari kafoo meŋ funtita bii, meŋ be Ousainou Darboe kooma, Barrow maŋ wo kafoo soto. Bari Barrow fanaŋ lem peresidaŋo ti. Haa, n sonta a la, n maŋ soŋ, ate lem peresidaŋo ti. Woto ŋa n hakkiloo tu. Bari moolu taata i ye i teelindi, i ye i teelindi, m meeta ka ɲiŋ fo. A maŋ jari noo, n ko, fo di, n ka meŋ fo rek, fo ŋa muru naŋ wo to. Kuu wo kuu ye ɲiŋ je duniyaa kono, feŋ ne ye a saabu. N ko, fodi niŋ Ousainou Darboe maŋ duŋ nuŋ prisinoo kono, fodi UDP nene be Adama Barrow tomboŋ na ye a ke party leader ti, UDP be a tomboŋ na ye a ke party ɲaatonkoo ti baŋ? Adama faŋo wo. Ousainou Darboe bi jee, a be baluuriŋ. A maŋ tara sorondiŋ nuŋ. UDP, ali nene be sii la le ko, batu ŋa Adama Barrow tomboŋ ŋa Ousainou Darboe fili jee baŋ, meŋ ye a loŋ ko is the founder and the leader of the party? Hani de, Ousainou Darboe la soroŋo, wo le sababuta fanaŋ Ala koolaa, n maŋ Ala bondi jee de, Adama Barrow keta presidentoo ti. Woto tooɲaa foolaalu, ali je a fo baŋ? Fodi niŋ Ousainou Darboe maŋ taa nuŋ kasuwo to, UDP be Ousainou Darboe bondi la a la ɲaatonkayaa kono baŋ, ye a duŋ Adama Barrow bulu baŋ? Bayiri UDP le ye Adama Barrow tomboŋ, ye a samba naŋ coalitionoo fanaŋ, ye a ke coalitionoo la ɲaatonkoo ti. Ŋa tooɲaa fo Gambia, niŋ n maŋ tooɲaa fo a te beteyaa la de. Woto, ali ŋa jee juubee, a si koleyaa ɲaa wo ɲaa ɲaama, wo UDP moo kiliŋolu, niŋ i ye kafoolu bee, coalitionoo la partiyolu bee juubee, UDP le warata. Nte maŋ tara ka UDP faasaa de. N be tooɲaa le faasaa kaŋ jaŋ. Partiyolu bee meŋ naata, niŋ i ye a je atolu ka piriŋ piriŋ bii, ali be a fo la ko a dunta jaŋ, a funta jaŋ, aniŋ Fabakary ɲolu. UDP, wolu le mu the majority all the parties. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti fanaŋ. N maŋ tara wuliyaa fo kaŋ jaŋ. Woto, ali ɲanta ka wo loŋ. Nte maŋ a fo ko Adama Barrow ye a la parti faa, nte maŋ a fo UDP ye a la parti faa. Hani, bari buuɲaa niŋ horomoo ye tara i teema. Ali si miira kunuŋ, ali kana miira bii, ali kana miira saama dammaa la. Hani, muŋ ne mu sababoo ti? Niŋ Ousainou Darboe maŋ taa kasuwo to, Adama Barrow be tomboŋ na le baŋ? UDP si Adama Barrow tomboŋ ye a ke UDP la ɲaatonkoo ti baŋ? Wo be ke noo la le. Adama faŋo ye wo loŋ. Woto, ali ŋa sababoo juubee fanaŋ ŋa tooɲaa fo jee baŋ? Nte maŋ tara jaŋ faasaaroo de, nte ka tooɲaa le faasaa de. Ali diyaamu, ali faa, ali wuli, ali diyaamu. Adama Barrow fanaŋ si a loŋ. A si jii duuma, ate mu presidentoo ti, bari tooɲaa tooɲaa, ate le mu presidentoo ti, ate le bankoo presidentoo ti. Ala ye ate le tambindi, bari sababoo mu muŋ ne ti? Ŋa jee juubee de, n baadiŋ Gambiyanolu. UDP, n kontaanita le. Ŋa kaŋolu muumee le moyi jee. Kunuŋ n seewota. N seewota. Waatoo siita le puru bankoo muumee ye reconcile. Bankoo muumee ye ke kiliŋ ti. Ŋa one Gambia je, one people, one family. N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. A maŋ nte tereŋ de. Hani. Ŋa a loŋ ko dadaaraalu, wolu be dadaaroo la. Tooɲaa foolaalu, wolu be tooɲaa fo la. Woto, mennu be dadaaroo la, aniŋ mennu ye a loŋ ko i be tooɲaa fo kaŋ, i nene te nimisa la de, anduŋ i la kumoo nene te boyi la. Faniyaa nene te tooɲaa boyindi la, anduŋ hani a tooɲaa boyindi la rek, faniyaa tiyo wo le be maloo la. Bari tooɲaa tiyo nene buka maloo. Woto ali ŋa tooɲaa fo, ŋa moolu bee ke kiliŋ ti. Ala baraka. Thank you very much, brother Ibrahima Kitim Jaju of 3 Years Jotna. N be moo bee kontoŋ na foloo, Tony kontoŋ la, is late hours lom saayiŋ ti, nte mee la jaŋ baake. N be ali bee, n be a fo la moo bee ko bii dimaasoo wulaaroo la. N be moo bee kontoŋ na la. Yes, brother Lamin Conte and Buba Toure, good evening to you all. N be ali bee kontoŋ na, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, brother Kitim ye ɲiŋ miŋ fo teŋ. Kunuŋ keta, it was a historic day. Kunuŋ. We have seen UDP ye mega rally le ke in Sukuta. Foloo n be Sukuta alifaalu bee kontoŋ na, almaami, alkaali, seefu, baawo seefoo be jee le to, aniŋ Sukuta diŋolu bee. N be Kombo diŋolu bee kontoŋ na, n be kontondiroo futandi la UDP fanaŋ na alifaalu kaŋ, from the Secretary General, His Excellency Honorable Ousainou Darboe, aniŋ party supportersolu niŋ sympathizersolu, aniŋ moo minnu bee maabeeta jee. Moolu minnu bee ye effort ke puru ɲiŋ beŋo ye ke, n be i bee tentu la, n be i jayi la. Minnu fanaŋ ye hamoo soto, semboo maŋ dii noo, bari ye hamoo ɲiŋ soto, n be i kontoŋ na. Minnu duwaata, n be i bee tentu la, n be i jayi la. Securityolu minnu bi jee, fondinkewolu minnu ye a loŋ ko ye dookuu baa ke ɲiŋ dulaa to. Ka ɲiŋ, the UDP Organizing Committee, under the leadership of Talib Ahmed Bensouda, Lord Mayor, m be a kontoŋ na baake, m be a tentu la, m be a jayi la, aniŋ a la assistantoo miŋ keta Honorable Ibrahima Dibati, aniŋ i la moolu bee, tiimoo muumee la bee. Kitim Jaaji ye ɲiŋ miŋ fo, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Kunuŋ maŋ ke UDP la rally ti. Ɲiŋ mu Gambia bee la rally le ti. Ɲiŋ mu Gambia bee la rally le ti. Kamara Dimbi Gumi, nte maŋ a loŋ, alitelu, NPP nkoolu, nte maŋ a loŋ ali ka ɲiŋ too siifaalu faŋolu bee bondi daamiŋ. Niŋ i ye a je ŋa reference faŋo, m maŋ a loŋ muŋ ne too siifaa faŋo mu ɲiŋ ti. Wo mu, ite la jeeri ɲaa le mu wo ti, if UDP is not unifying Gambians, wo mu i la jeeri ɲaa le ti. Danko doroŋ m be i daani la, ali la platformoo la mantra mu miŋ ti, wo buka ke jaŋ. Nendiri buka ke jaŋ, moo buka bula ali faa la jaŋ, moo buka feŋ fo moo ma. As long as i maŋ wo ke, i si ɲiŋ programoo juubee noo fo a ye baŋ, you can make your comments, bari i te bula la moo la, because ŋa ali loŋ miŋ na, wo le mu ali ka bula ali faalu la, because ali ye wo je ali la alifaa le la. Miŋ, ate le foloo ka wo ke, Adama Barrow. Ate le foloo ka wo ke, so alitelu minnu be a nooma, niŋ ali ye a ke, a maŋ ke nte le surprise. Bari m be a fo la i ye jaŋ, a buka ke jaŋ ti de. So m be i daani la wo la baake. You can watch, you can say anything. So, Kitim ye ɲiŋ miŋ fo, this is the truth. Ɲiŋ maŋ ke UDP rally ti. This is Gambian rally. Moo bee ye a je le. Tribe jelu, hani Seereeroo, i lafita nuŋ Seereeri kaŋo ye fo jee, bari Honorable Darboe la musoo ye a fo ko, the protocol a maŋ lafi ka a tiɲaa. Ate keemaa le mu the party leader ti aniŋ the secretary general of UDP, so ate te naa la noo puru ka diyaamu, anduŋ a ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti, bari i ye a hame le puru Seereeri kaŋo fanaŋ ye ke jee. Yes, thank you, Brother Lamin Conte. Moo jamaa le kumboota kunuŋ. Moo jamaa le kumboota kunuŋ ka ɲiŋ kaŋolu bee kumandi. I ye naa naŋ, i ye UDP la five point agendas, i ye wo fo. A maŋ ke ko UDP have only five points. There are a lot of points, bari i ye ɲiŋ ne ke priority ti, because Gambia be neediriŋ miŋ na. Who is breaking? Esa, you are breaking. I'm not Esa. Which Esa are you talking about? I am Musa. Am I breaking? Could you play Kitimu Jaju's audio again? Okay, m be a play la le koteke then. Why? Is it that ko i maŋ a moyi nuŋ baŋ fo, am I breaking? Because somebody is telling me I am breaking. Can somebody give me a thumb up? Okay, thank you, Mr. Conte. Thank you. Okay. Kitim ye ɲiŋ miŋ fo, ɲiŋ mu Gambia bee la rally le ti. Bari UDP is the most diverse political party nte ŋa miŋ je. Not even PPP. Ntelu bee faamaalu be nuŋ PPP le. M bee mamoolu, ntelu ɲaa fanuta PPP le kono. Thank you, brother Kabiro. M bee ɲaa fanuta PPP le kono. Bari UDP ye diversity miŋ soto, nte maŋ a je. I ye Fula kaŋo fo, i ye Joolaa kaŋo fo, i ye Manjaaki kaŋo fo, i ye Mandinka kaŋo fo, i ye Suruwaa kaŋo fo. Anduŋ niŋ kaŋ doolu fanaalu be nuŋ jee, they would have given them a platform. Woto UDP la leadership, m be ali tentu la, m be ali jayi la baake. Kunuŋ fanaŋ, ali ye ntelu kaŋo le jamfandi. Bari UDP, ali ye problem kiliŋ ne dii ntelu la. Problem kiliŋ. Sometimes n ka lafi le ŋa fault je ali la so that ŋa ali rectify. Bari m buka a je noo. M maŋ a loŋ why. Moo maŋ perfect. Bari Ala be ali ye le. I ye a loŋ muŋ ne faŋ, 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 foloo, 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 m bi naa moolu hakkiloo bulandi la wo la jaŋ. I ye a loŋ Ala, n ko ali ye Ala ka tooɲaa le faasaa. Ala ka tooɲaa le faasaa. Ali ye a kalamuta le, His Excellency Honorable Ousainou Darboe, a bi taa la Basse, Bakadaji, mitiŋo la. Wo tumoo Bassenkoolu ko i ka samaa le daani. I buka jiyo soto. Ali ye wo remember le. Honorable Ousainou Darboe futata jee doroŋ, a be duŋ na Bakadaji, samaa keta. NPP nkoolu wuurita, samaa be i la kuwo bee tiiɲaa la le. Samaa keta, a ye i seewondi, samaa naata teyi, i ye i la programoo ke, i bota jee koteke samaa keta, wo maafaŋ moolu seewoota, i ko, haa, moo kende baa le naata jaŋ ŋa a je samaa keta. A maŋ ke Ala ti, bari Ala ka ɲiiɲaa joo le. Ala ka ɲiiɲaa joo le. Wo keta jee. Kunuŋ, Gambiyankoo, moo miŋ bee ye nte call before the program, i ka a fo n ye, he, bari Musa, samaa kana n na programoo tiɲaa, because ɲiŋ luŋolu kono samaa be warariŋ ne. N ko i ye ko, yes, samaa si naa noo le, bari a si naa baliyaa noo le. N ko i ye ko bari Ala be n faasaa la le, because saama UDP lafita message le fo la Gambiyankoolu ye, miŋ ye a loŋ ko we are dealing with moo kuruŋolu, puru i be messageoo miŋ pass la Gambiyankoolu ye, i be a moyi la. N ko i ye niŋ samaa naata, wo be tiɲaa la le, a si ke noo Ala be n deemaa la le samaa ti naa. Bari a maŋ ke ko nte ŋa wo feŋke, n ko ŋa a miira le doroŋ, nte ŋa miŋ fo wo ye n maarii ye, because n ko a ye ko, i ye a loŋ Ala te ntelu block la. Niŋ i ye a tara ko n be Adama kele kaŋ tooɲaa le kaŋ, Ala te n block la. Ala be lafi la le n na informationoo ye futa moolu la. N ko i ye Ala te n block la. N ko i ye ko because niŋ Adama wo tambita Gambia, niŋ a tambita, Ala maŋ tanka la a la, a keta the next president 2021, Ala maŋ bee tanka la a la. N ko woto moolu minnu wuluuta Adama la jamaanoo, aniŋ dindiŋolu minnu ɲaa fanuta Adama la jamaanoo, wolu niŋ i menta, i be a miira la le ko ka jamfaa ke, ka laahidi tiiɲaŋo ke, ka bula moolu la, i be a miira la ko wo mu tooɲaa le ti. N ko a ye ko m maa Ala te wo ke la. So Ala be lafi la le puru n na informationoo ye futa moolu la. Wallahi, kunuŋ samaa maŋ naa naa ke Gambia. Bari samaa keta Friday, a ye Saturday bula. Bii Sunday, ali a juubee samaa siifaa miŋ boyita Gambia, Kombo. A ye tiɲaaroo ke dulaa doolu to. Jiyo dunta dulaa doolu to. Woto ɲiŋ Ala mu mansoo le ti. N ka wo le fo ntelu UDP nkoolu ye, n ko ali ŋa sabari. Niŋ n sabarita, wallahi, n kana Adama tooɲee. N kana a tooɲee. Adama ye ntelu tooɲee le fo ka paree. Ba Ibrahima Saidykhan, Lamin Conteh, aniŋ moolu minnu bee bi jaŋ, 2016, 2015, 2016, ali bee ye katakuwolu le ke, ali ye ali la moolu bali. Bii Adama ka loo wo le la fo a ka a fo moolu ye ko, nte le ye ɲiŋ ke, nte le ye ɲiŋ ke, nte le ye ɲiŋ ke. Bari moolu la dalasoolu dunta jee, moolu la talaalu dunta jee, moolu la taransoolu dunta jee, moolu la 1 euro, 1 dollar, 1 pound dunta jee. Bari Adama ko ate le ye a bee ke. Ali ŋa a fo a ye a credit ko taa. Bari Ala wo ye a loŋ ne. I fanaŋ, nte dammaa le be n na buŋ kono jaŋ. Ali ye a loŋ ne, fo ŋa n na saliwaatoolu ke le, fo n maŋ n na saliwaatoo ke baŋ? N si loo noo jaŋ ne, n ko ali ye ko nte ŋa n na saliwaatoolu bee sali le fo n naafilita. Bari Allahu subhanahu wa ta'ala, wo ye a loŋ ne, fo ŋa a ke le, fo n maŋ a ke. Fo n ka alitelu le neenee, fo nte ka n faŋ ne neenee? Nte ka n faŋo le neenee. Niŋ i ye a tara nte maŋ n na saliwaatoolu ke, n ka a fo alitelu ye ko nte salita le. N ka n faŋ ne neenee. N maŋ miŋ faham, laakira, arijanna lomu aniŋ jahannam. Ɲiŋ dulaa fuloolu lomu. Anduŋ i la baaroolu le be ke la ɲiŋ dulaalu to. Bari arijanna de, dookuu te wo to, sali te wo to. Mbumbaayoo le be wo to, ambiyansoo doroŋ ne be arijanna. Because i ɲanta miŋ bee soto la arijanna, i ye wo dookuu jaŋ ne fo ka paree. So, n ka wo le fo moolu ye, ali ŋa Adama, ali niŋ a ye taa tooɲaa siloo la. N kana a fo ko NPP be ɲiŋ ne ke kaŋ, ntelu be a ke la le. Number one, niŋ NPP lafita, i ye taa i ye Gambia la karitewo bee saŋ. Bari ntelu te a ke la, because it is something immoral, illegal, unethical. UDP nene te wo ke la. N ko a kodi faŋ te n bulu. A kodi te n bulu. Hani a kodoo be moolu bulu, itelu be, i bi taa la le, i ye bakaasoolu saŋ, i ye a samba lopitaanoolu to. They would never do that. Bari Adama ka motoolu le saŋ lopitaanoolu to, boori ti jee. Saayiŋ Gambia naata, Gambiyankoolu, n na tax kodoo, ŋa ambulansoolu saŋ, 80 ambulances. Bari Adama be a samba kaŋ a la toodulaa, a ka a samba toolu kono, a ka a fo moolu ye ko, ŋa ali promise ko n be ambulansoolu le saŋ na. Anduŋ luŋo miŋ na i be wo kodoo ɲininkaa la dipitee buŋo kono, UDP dipitewolu be jee, NRP dipitewolu be jee, APRC dipitewolu be jee, PDOIS dipitewolu be jee, independent dipitewolu be jee. Nominated MPs-olu be jee. N ko, Adama ka taa, a ka a fo Gambiyankoolu ye, nte le ye ɲiŋ saŋ. A ka a faŋ ne neenee baŋ, fo a ka jumaa le neenee? Fo ali ye a miira Ala be moolu sondomoo faliŋ na le, moolu ye a fo ko Adama le ye ɲiŋ saŋ? Niŋ a diyaata a ye, a faŋo ka i ɲuŋ a la a kuŋo to, a ka a fo i ye, m be a naati la ali ye niŋ kuŋolu. Gambiyankoolu, nte le ye wo saŋ, including the diaspora, because n ka kodoo miŋ kii Gambia, a ka tax le through the Western Union. Itelu le faŋo ye a fo. Bii diaspora ka kodoo miŋ dundi into our GDP, hani tourism buka a dundi, hani agriculture buka a dundi. So bii Gambia la main cash, i ka a soto daamiŋ, wo loŋ diasporankoolu bala. Bari Adama ko ntelu mu baa feɲoolu le ti. Ali ŋa a taa, ntelu mu baa feɲoolu le ti, Adama jaaraama. Problem te a la. N ko ali ye le ko Adama la kuu kana moo kamfaa. A kana moo dimiŋ. Moolu minnu be Adama noo kaŋ, i ko i ka Adama support le, i buka Adama support, i be i la jibadaalu le fee. N ko, ŋa a moyi jaŋ ne, a ye koridaalu waafi jumaalu le ma, a ye motoolu waafi jumaalu le ma, a ye feŋolu, wolu be bumbaayoo miŋ na, wolu ye miŋ soto Adama bulu. So i be lafi la le Adama ye tara jee, itelu ye tara i munafaŋ na moolu kaŋ, i ka muŋ ne ke alitelu ye, niŋ i ye ali je ali be siiriŋ, i ye naa i ye 1000 dalasi kiliŋ dii ali la. Wo ye a tara they are earning millions of dollars. Ali ŋa i niŋ Ala tu ɲoo la. I bee si halaki. I bee si halaki. Gambiyankoolu maŋ booroo soto. Women's life matters. Every day moo le ka faa. Ŋa m baaliŋ caameŋ je jaŋ. Luŋ wo luŋ ŋa a se kumboo fo a ɲaa ka yufuru. Ŋa musu jelu le ka kumboo Gambia miŋ ɲaa ka yufuru? Kee jelu le la kurutu juloo ka kuntu niŋ konoo be i la musoolu la? I ɲanta yiriwaa naati la, i kijoo be fara kaŋ. Ali ŋa Adama niŋ Ala tu ɲoo la. Adama niŋ Ala, ali ŋa a tu ɲoo la. I maŋ a je a taata the mandatory, constitutional mandatory tour miŋ a ɲanta ka a ke. Bii a keta muŋ ne ti? Insult, castigation, ka bula moolu la. Ali ŋa a niŋ Ala tu ɲoo la. Fo Adama mu Ala le ti? Fo ali maŋ Alasana Konde la video je jaŋ? A be diyaamu la keebaa baa ye, keebaa baa niŋ a booraa, a taata fo a ye wo booraa muta, a ye a saba. Bii Alasana Konte le. Hey, ali ŋa sabari. Ɲiŋ keloo banta le. Ɲiŋ keloo banta le. Bari niŋ n ko n te sabari la, Adama ka miŋ ke, n ko m be wo ke la. Woto Ala be a fo la le ko hani, ɲinnu maŋ ke sabarilaalu ti. Niŋ n ka bankoo cika ŋa a dii ɲinnu la, he, Gambiyankoolu te i la seewoo soto. Ali ŋa sabari, sabaroo maŋ diyaa. Ali ŋa sabari. Ali ŋa sabari. So, Kitimu Jaaju ye ɲiŋ miŋ fo teŋ, a ko a be UDP-nkoolu tentu la. I be a fo la le ko Kitimu mu UDP-nkoolu. Because Gambia bii niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, i ka a fo le ko UDP-nkoolu. I ka a fo le ko UDP-nkoolu. So, nte be alifaalu tentu la baake, m be i jayi la. N na five point agenda. Kunuŋ, moo bee ye a moyi le i ye miŋ fo about health, about agric, about youth. Moo bee ye a moyi le. Education. N ko, niŋ wo maŋ moo woo moo satisfy, NPP-nkoolu minnu bee be diyaamu kaŋ, ali a fo i ye agenda fintindi moolu ye baŋ, ŋa i la agenda lamoyi. Niŋ i ye argue on agendas. Bari moo minnu maŋ agenda soto. I maŋ agenda soto. I maŋ agenda soto. So ntelu niŋ wolu si ɲoo saba baŋ? Let's focus. So nte be ɲiŋ alifaalu tentu la, m be i jayi la baake, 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 baake. Wo koolaa, kunuŋ UDP ye kuu le ke de. UDP ye kuu le ke de. They have observed 1 minute silence for Women's Life Matters. Women's Life Matters. These are our women. These are our mothers. These are our sisters, aunties. Minnu ka faa lopitaanoo to. A maŋ ke noosoolu la fault ti. Gambia government le la fault mu. Because i ɲanta miŋ soto la, i maŋ wo soto jee. Lopitaanoolu maŋ bakaa soto, lopitaanoolu maŋ boori soto. Lopitaanoolu maŋ bakaa soto, lopitaanoolu maŋ boori soto. Bari i ko i taata ambulansoolu saŋ. Anduŋ, kunuŋ ŋa a moyi, moo doo ye call ke Pa Modou Bojang na miŋ be keriŋ. I think the person is in America. A ko, he is blaming all the MPs, including UDP. Muŋ ne ye a tinna i be a allow la i ye ɲiŋ ambulansoo saŋ? I maŋ taa lopitaanoo to i ye bagaasoolu saŋ i ye a ke jee. This is very true. Bari a maarii ŋa a miira a buka the procedures follow at the National Assembly. UDP dipitewolu ye kodoo ɲiŋ, ye miŋ fo, n ɲanta taa la le ŋa a juubee in our archives. UDP la dipitewolu ye miŋ fo, miŋ keta i la argument. I ko n maŋ balaŋ, hani ali ko billion ka a cika ka a dii medical and health la. Bari ŋa kodi doolu le dii ali la nuŋ, ali maŋ wo explain moolu ye. Saayiŋ ali lafita koteke ŋa ɲiŋ kodi doo dii ali la puru ali ye taa ambulance o saŋ. Bari janniŋ ali be ambulance o saŋ, why not ali ye booroolu saŋ, ali ye equipment olu saŋ? I si a je, hani i ye a tara ko ambulance o 20 le be saŋ na walla 30, bari the rest bee ye saŋ booroolu niŋ bagaasoolu la. I si a je niŋ ambulance o ye samba naŋ, wo booroolu niŋ bagaasoolu bi jee le, i be ite check la miŋ na. Ɲiŋ ne keta UDP dipitewolu la argument o ti. Wolu maŋ taa danko to ye i buloo wulindi ye soŋ a la, hani? Wolu maŋ wo ke. So, ɲiŋ ne bi jee, wo le ye a tinna before, if you live in a glass house, you don't throw stone on people outside, because if they retaliate, i be i la weeri buŋo bee teyi la le. So, janniŋ i be moolu accuse la, go and, i ye taa le foloo i fanaŋ ye wolu la procedures juubee. Ŋa a loŋ ne ko moolu, m be kaŋ faariŋ ne n na dipitewolu kamma, because ŋa a feel ko ntelu ka a miira ko miŋ mu ɲantoo ti, waati doolu i ka wo siloo bula le, i ka kuu doolu le ke. But it's not like that. Procedures buka taa wo ɲaama. Anduŋ dipitee buŋo to, kuu doolu be jee, wolu la threshold o ka ke only simple majority le ti. Bari kuu doolu be jee le, sako minnu ye a loŋ ko entrenched clause olu lemu wolu ti, wolu ka taa le two third of the majority. Anduŋ ɲiŋ doolu ka a fo ko ka supplementary budget o ka a approve, wo maŋ ke two third of the majority ti. It's just the majority carries the vote. Even one person more will carry the vote. Niŋ i bee kaaɲanta, then the speaker have to decide. A fanaŋ be a vote la le. So, ɲiŋ ne ka ke. So, ali kana a fo ko m be n na dipitewolu, UDP la dipitewolu maŋ ke majority ti anymore at that National Assembly. Ali kana n faŋ neenee. Ali ŋa a loŋ ko runaway brown envelope, eight dipitewolu le borita, i taata. UDP le duŋ ye i sindi jee, UDP ye i la resources ke i kunto. Ali ŋe niŋ Ala tu ɲoo la. N ko, ali ŋe niŋ Ala tu ɲoo la. Bii wolu le ko i ka UDP le neŋ, i ka UDP la alifaa le neŋ. Kunuŋ alifaa miŋ ye a loŋ ko a be buloo dii la i la, a be a fo la congratulation, i ye ite le select i la tundoo to, puru i ye ke dipitewo ti, i ka wo alifaa ye ko, we will solely serve the interest of our country. Bii wolu maŋ country la interest serve, i maŋ moo la interest serve, they are serving the interest of their pocket. Fo i ye ntelu le betray, they were sworn in, ali ŋe niŋ Ala tu ɲoo la. So wolu bota n kono le. Niŋ ali ye a koroosi fanaŋ, wo dipitewolu bota n kono. PDOIS la dipitewolu, NRP la dipitewolu, GDC la dipitewolu, i ye naa independent dipitewo, i ye naa koteke nominated members. So, n ɲanta a loŋ na le ko UDP maŋ ke majority ti anymore. Halifa Sallah ka argument o ke la, argument o ke fo ite ko a be balaŋ na ɲiŋ na, bari niŋ a siita voting na, he always vote against the UDP la dipitewolu. This is what he does. Ali ŋa procedures koroosi before we will start to attack our good MPs. They are doing fine, but they don't have a voice. They are not the majority. So ɲiŋ ne be i kunto. Although nte faŋo a maŋ diyaa n ɲe, i ka feŋ doolu minnu approve, bari i maŋ ke majority ti anymore. I maŋ ke majority ti. So, woto n se tentu. Wote, ɲiŋ ambulance la sankuwo, i ye a approve le, bari miŋ mu i argument o le ke. I ko, ali kana ɲiŋ bee saŋ ambulance o la. Ali taa booroolu saŋ. Gambia bii, scanning doolu be jee niŋ i be wo ke la, you pay more than 4,000, 5,000 dollars. Just scanning. Boori te jee, feŋ te jee. A country like Gambia. So Gambia, ntelu be kooma baake le. Ala te ntelu tu noo la Adama Barrow bulu, ŋa naa koteke a ye murundi kooma. Ala te wo ke la. The symptoms are there. Ali koroosiroo ke, Adama teeta Barra. Muŋ tuma la a ye i laa Basse? I think on Friday. Adama firi, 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 Basse. Ali ŋa Ala tentu. Ali ŋa Ala tentu. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo moolu ye le, n ko, Adama bi taa ɲiŋ too miŋ na, ali be pisaa la le. I ye a loŋ ne saayiŋ muŋ ne be ke la i la programoo ti. Wolu ye programoo kumaasi le Kombo foloo, Adama maŋ futa. Puru ka taa arrangement la, i be moolu lokoti la naŋ ɲaamiŋ, i be moolu bondi la dulaa miŋ to, because i lafita muŋ ne la, i lafita le ko puru moolu ye ɲina ko UDP la ɲiŋ crowd miŋ keta Sukuta. N ko niŋ a diyaata i ye, i ye taa moolu bondi naŋ Senegal, Guinée Conakry, Guinée Bissau. Hani moolu faŋo buka siŋ naki dulaa soto, biriŋ Jarra sooma fo Banjul, moolu ye tu nakiriŋ ɲoo la. I kana hani simboo dulaa faŋo soto, i ye naki ɲoo la ko niŋ i be lansaŋo le dadaa kaŋ. Ali n kana hani worry, we just focus on our thing, ŋa a loŋ ko ntelu be good cause le kaŋ. Anduŋ n lafita miŋ na, i ye a loŋ nte niŋ moolu ye argumentoo sotoŋ sotoŋ ɲiŋ na le. Nte te loo la, n ka a fo moolu ye ko i be karitewo saŋ kaŋ ne, nte maŋ moo je, n maŋ evidence je, n maŋ a je moo miŋ ka a ke, n bee ŋa a loŋ ne bii Gambia, niŋ ŋa evidence o je doroŋ a ka ke muŋ ne ti, video evidence. Nte te laa la audio evidence faŋo la ko i ye karitewo le saŋ. Because nte se sii noo n na buŋ kono jaŋ ne, ŋa audio dadaa. Hee, n ko, kunuŋ, Duusaanoo wolu, Lamin fenke wolu, i naata n na maafaŋo la le, ŋa a je i dunta jaŋ ne, i taata karite saŋo la, ŋa a fo audio to. Wo le be a ke la tooɲaa ti baŋ? When you see karite sannaalu, ali video. Kendiŋo miŋ ye ID kayitoolu fandi mbuusoo kono, a naata a ko Adama Barrow ko, ɲiŋ bee mu voters card le ti. N bee be a dii la ite le la. Moo jelu le ye voters card soto, aniŋ bii teema i maŋ tara baluuriŋ? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa baŋ. Moo jelu le ye voters card soto, luŋ miŋ na registration o banta aniŋ saayiŋ teema, moo jelu le faata i ye i la voters card o tu duniyaa? Wo mu one point. Number two, who can justify ko wo mbuusoo kono voters card dammaa le bi jee? Because kendiŋo, ali bee muru video kaŋ. I ye a loŋ niŋ kuwo keta, ali video, ali muru a kaŋ, ali ye a la slow motion juubee, ali ye a ke slow motion, ali ye a juubee. Biriŋ a ye a buloo bula mbuusoo kono, a maŋ a bula doroŋ a ye a fintindi. He look, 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 a ye kiliŋ saba naŋ. A ye a juubee le, a ye a juubee. So niŋ i ye a tara wolu bee mu voters card le, muŋ ne ye a tinna a maŋ voters card kiliŋ dammaa bondi? Muŋ ne ye a tinna a maŋ voters card kiliŋ dammaa bondi? A ye a buloo duŋ doroŋ, pincima a ye a bondi. Bari a ye a saaji, a ye a saaji, a ye a saaji, a ye a kiliŋ saba naŋ. Moolu kana a fo i faŋo ye ko a faŋo taa loŋ wo ti. Who can justify ko a taa loŋ wo ti? A taa nte wo ti. Anduŋ wo kendiŋo, wo bota UDP le long, long time. Wo nene maŋ ke chairman ti UDP. So, ŋa a moyi le, i la moo doo miŋ ye a loŋ ko be wo maafaŋo la, i ye audio bondi nuŋ. Niŋ i ye a tara nuŋ ko audio faŋo, a be jakasee la n bulu jaŋ ne, n maŋ a loŋ a be tara la daamiŋ. Because WhatsApp groupoolu siyaata. Niŋ wo nte nuŋ, I would play that audio, ali ye a lamoyi. So niŋ wo ye wo kaati jamaalu samba naŋ ka a fo Adama Barrow ye ko, ɲiŋ moo bee be karitewo fayi la ite le. I ye a loŋ ali maŋ kuu kiliŋ ne loŋ, nte buka lafi ŋa Adama ɲaamendi. Nte buka lafi ŋa a ɲaamendi de. Niŋ Adama be wuli la too la, tundi wo tundi, moolu le fanaalu bi jee minnu ka i la doliŋo la, itelu ɲanta kodoo jelu le soto la. Bari i faŋolu te a ke la directly. So i ka moolu le use a la. Ali ye a miira ko wo ID card tiyo, aniŋ jumaalu le diyaamuta? I ye a loŋ i ɲanta miŋ ke la, niŋ moo wo moo ye wo loŋ nuŋ, ali ŋa a fo ko i ye a la telephone recordoo juubee, aniŋ jumaalu le labanta diyaamoo la. I ye wo le ke le puru niŋ Adama naata jee, so that i se kodoo ɲininkaa, wo ye wo ID cardoo taa i la NPP nkoolu le bulu, because a ye wolu promise le ko niŋ kodoo sotota, ali fanaalu si kodi soto jee. Ali i lamoyi fo Adama la too ye baŋ. I ye a loŋ n ko ali ye n buka lafi ka a ɲaamendi. Bari ali be a je la le, moo jelu le be finti la koteke, n bota NPP le. Moo jelu le niŋ motoo ye motoolu luwaasi, gelegelelu minnu be i noo kaŋ, niŋ i naata i te joo soto la. Because niŋ i ka gelegele, niŋ i ko i ko per night, per day is 1,000 dollars. Itelu ka a fo Adama ye le 2,500. So, niŋ a ye i miira, maybe 100 gelegele, walla 150 gelegele, a buka a la joo. So, wo le diyaamoo ka finti. Haa, i buka moolu la kodoo joo, i buka moolu la kodoo joo. But i buka a fo Adama ye 1,000. Itelu fanaalu ka i la busuuraŋolu le laa jee. Wo mu a la haajoo le ti. Wherever he gets the money, luŋ ne be sii la, a be seneyaa la le. Kayitoolu le ka finti, kayitoo recordoolu le ka safee. Ali ye i miira Yaya Jammeh be saŋaririŋ ɲaamiŋ. Yaya be saŋaririŋ ɲaamiŋ. Niŋ i ye a tara ko Yaya ka kodoo bondi nuŋ Central Bank ɲaamiŋ. Bari kodoo buka finti jee fo a ye record. So niŋ wo recordoolu nuŋ, muŋ ne ye a tinna Yaya buka a fo le, n maŋ lafi record la, n maŋ lafi feŋ na. N suulata miŋ na rek, ali kodoo bondi, ali ye a dii n na, n maŋ lafi feŋ wo feŋ na, n maŋ lafi kayiti la jee, kayiti te safee la, kayiti te. Bari kodoo buka finti wo ɲaa, kayitoolu ka. So Adama ka kodoo bondi daa wo daa, ate le ye a loŋ. Adama loota jaŋ ne a ko, niŋ mansakundaa, ate la juloo te mansakundaa la, mansakundaa la julu te tara la, a si koyi. I ye a loŋ fenkee wo le fo, ɲancoo. A si koyi. A buka ntelu neenee de. Nte Musa, a buka nte neene. A ka a faŋ ne neene. Anduŋ ŋa a loŋ ko a buka alitelu neene. Bari bii, a be diyaamu la le, because muŋ ne mu problemoo ti? The power has consumed Adama. Adama ye a muta le ko saayiŋ, niŋ Adama ye a faŋ juubee, when he is going with this entourage, niŋ ate loota moo bee ka loo le. Niŋ a moveta moo bee ye move. Niŋ a siita moo bee ye sii. So Adama ye a muta ko, nte le fisamanteyaata Gambia bee. A maŋ a believe ko Gambiyankoolu le ye nte fisamanteyandi, i ye feŋo dii n na. Ate ka a muta le ko nte le fisamanteyaata Gambia bee ti, nte le ye a sii n faŋ na. A be a bulu jee. Ali n kana n faŋolu batandi. N ko ali Adama la kuwo, nte ŋa tarapiita wo la long, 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 long time le. Wo le ye a tinna a la kuu buka nte kamfaa. A la kuu buka nte dimiŋ. A muɲoo maŋ diyaa, bari sabaroo maŋ ɲoŋ soto. Niŋ i ye a tara ko, ntelu lafita waati doolu, ntelu supportersoolu, n ka lafi step siifaalu minnu taa la. Niŋ UDP ka maa wo le ɲaama for 25 years, will UDP be there today? N ka ali ɲininkaa le, yes or no? Dukare moo kiliŋ ye n jaabi. Ntelu ka lafi UDP ye reactions miŋ ke. Niŋ i ye a tara ko UDP ka maa nuŋ wo le ɲaama kabiriŋ 1994, fo UDP be tara la jee le until today baŋ? Can somebody tell me yes or no? I ka n neŋ, i ka n na alifaa neŋ. Niŋ ntelu fanaalu ko n be i neŋ na, ŋa i la alifaa neŋ. I ka n accuse, niŋ ntelu fanaalu ko n be i accuse la, fo UDP be tara jee le fo bii baŋ? No. Tombinu, Yaya Jammeh UDP bye. Ban. Thank you very much. Thank you. Thank you, Ɲima Mane. Thank you, Mr. Lamin Musukeba Fadera. So, ali ŋa sabari. Ɲinnu kana ntelu irritate-ndi. I kana a tinna ŋa agitate, ŋa kuu ke n maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. You have seen the example yesterday. UDP ye maaɲaa miŋ ke. Everybody have seen it. Moo bee le ɲaa ye a je. Everybody was happy. Gambia diŋo bee kontaanita kunuŋ. Pa Ousainou ye a fo, a ko a ye miŋ je UDP kunuŋ, a la political career bee kono a nene maŋ a je, a ye miŋ je Sukuta. Anduŋ a ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. A nene fanaŋ maŋ ke any political party. Thank you very much, Brother Lamin Jammeh. So, woto ali ŋa sabari. N ko ali ye le ko, ɲiŋ 2 months and some weeks miŋ tuta jee, ali ŋa a kata ŋa resistance soto. Yankuba Gassama, thank you. Ali ŋa resistance soto de. N be kuu jamaa le je la, i be n kamfandi la, i be kuwolu fenke la, ali ŋa sabari. Ali ŋa sabari. It's just a matter of day. You see what? On the 4th of December, janniŋ i be a fo la 12 o'clock, janniŋ i be a fo la 2 o'clock, ɲiŋ diyaamoo miŋ bee keta within these 4 years, we will know who emerge the winner. And inshallah, the UDP people, n be kontaani la le. Bari, n be ɲiŋ fo la moo bee jaŋ de. You see, 2016, n na friend, a maŋ tara n juubee kaŋ bii, maybe a ye laa le a bi taa somandaa dookuwolu la. N be laariŋ n na buŋo le kono jaŋ. Wo luŋ Kumboo taa. Biriŋ ŋa a je i ye boloŋ kono fo doroŋ, i ye Serekunda la resultoo fo. Waati kiliŋ Yaya Jammeh naata a ye n daŋ. Fit. Kumboo taa jaŋ, n ko Yaya Jammeh is going to rule our country again. Thank you, Yankuba Sonko. N ko a ye ko Yaya Jammeh is going to rule our country again. N na boyoo ye, ŋa a call, n ko a ye ko Sadio, Sadio Barrow noomaa to. N ko a ye Sadio. N ko a ye ko but Yaya Jammeh moolu daa? Wo ko n ye, hey Musa, a ko n ye ko the total voters in Serekunda, aniŋ itelu ye vote miŋ faŋo fo, a ko n ye ko i maŋ tali, i maŋ ke kiliŋ. Bari nte hakiloo maŋ je jee, wala n na hakili kiliŋ maŋ ke hakili ti. Anduŋ second, n ko a ye Sadio, bari I don't believe ite la ɲiŋ kumoo. Bari a ye n kacandi, a ye n kacandi. N ko a ye i la ɲiŋ mu tooɲaa le ti. N ko a ye because muŋ ne faŋo mu problemoo ti? I maŋ jaara konti, i maŋ dulaa konti, fo waati kiliŋ doroŋ, i ye kontiroo ke noo jaŋ. N ko a ye waati kiliŋ doroŋ, i ye kontiroo ke, i ye Serekunda konti. Anduŋ Serekunda wolu le ka labaŋ. I ye a je. So, Ala naata n deemaa, wo maŋ taa ke tooɲaa ti. Wo maŋ taa ke tooɲaa ti. Biriŋ coalitionoo winta, ŋa n na boyoo call. N ko a ye moo woo moo ye moo miŋ loŋ, ali a fo i ye kana i doŋ. Let people don't dance. N ko ite mu diina woo diina ti, niŋ i mu misilimoo ti, ali arakaŋ fula sali. Because the devil is gone. M maŋ a loŋ muŋ ne ka naa. M bee be kontaaniriŋ. We have cast the devil out. Bari miŋ fanaŋ ka naa, m maŋ a loŋ. N ko, ali ŋa arakaŋ fula sali. Nte Musa ye wo le ke. This is what I did. I don't dance. I was so happy. Bari ŋa arakaŋ fula le dii Ala la. Wo le ye a tinna Adama can never weaken my mind. Adama can never weaken my mind. Anduŋ if Adama goes, ŋa a loŋ ne jumaa le ka naa de, m bee ŋa jikoo soto a ye. But the devil is gone. A good person is coming. Ali ŋa arakaŋ fula sali, ŋa a duwaa Ba Ousainou Darboe ye. Adama is evil. Total evil. M be wo daani la moo bee bulu. A ye moo woo moo tara baluuriŋ, dukare. Hey, n lafita n na bankoo lopitaani kendoolu ye soto, n lafita sila kendoolu ye soto. Ali a loŋ ko there are many devils and evils within the Gambian system. Adama dammaŋ nte. So niŋ Ba Ousainou naata, how are we going to know them? Ali ŋa Ala daani, Ala ye i bee expose so that Gambia could know who are these people, who are the good people. Ala si moo kendoolu ɲaatiliŋ Ba Ousainou la, i niŋ a ye dookuwo ke, n lafita bankoo ye taa ɲaamiŋ. Hey, ali ŋa Ala daani, Ala ko ŋa a daani. Ala ko ŋa a daani, ali kana ɲina a la. Ali ŋa Ala daani. But when we start to dance, m be ɲoo ɲaawali la, m be ɲoo fenke la, these devils are hidden there. We would not know them. These devils are hidden there. N te i loŋ na. Fo ali ye a miira Adama dammaa le mu evil ti ɲiŋ Gambia baŋ? Thousands of evils are in our system. Ali ye a moyi le Ba Ousainou ye miŋ fo. There is not going to be any witch hunt. But there will be a total sanitization of the system. That is the reform. Hey, ɲiŋ keebaa ye kuŋo soto le de. Ntelu doolu be jee, m maŋ wuluu, ɲiŋ be a la dookuwo la. Ɲiŋ keebaa ye kuŋo soto le de. He knows what he want to do for Gambia. Ntelu Gambia diŋolu ka ɲiŋ keebaa sleepless ndi le. Ɲiŋ keebaa ka kumboo le a la buŋo kono. How the Gambian love him. A ka a faŋo ɲininkaa le, why? Ba Ousainou, we love you because we trust you. Wo doroŋ ne mu n na answer ti. Ŋa liimaaniyaa le soto i ye. Anduŋ ŋa believe le ko Ba Ousainou would not fail us. Wo le ye a tinna we have to pray in our own ways. Ŋa daaniroo ke Ala yaa puru a ye Ba Ousainou niŋ ɲiŋ evilolu tankandi ɲoo la, ɲiŋ evilolu ye bo a la government. We don't need any evil vampire in the system. There is a lot of vampire there. Ali ŋa wo loŋ. The aftermath of his winning, wo fanaŋ mu a fansuŋ diyaamu doo le ti. Ali be a moyi la, bari i ye a loŋ ŋa ɲiŋ ne fo, UDP be witch hunt le ke la. UDP would never, niŋ UDP be witch hunt ke la, Ba Ousainou nete loo la ka a yamfuta Yaya Jammeh ma. Yaya Jammeh le loota, biriŋ i ye Ba Ousainou wolu samba the central prison. A ye muŋ ne yitandi wolu la? Fo ali maŋ a moyi Ba Ousainou la statement o kono? Fo a kumboota wo la. A ko Yaya Jammeh ko, take the man to the gallows. Gallows wo le mu i ka moolu faa daamiŋ. Ba Ousainou aniŋ minnu involved ta to salvage Gambia, three of them are gone. Ali ŋa duwaa ɲini le n na saloo kono. N faamaa Lamin Damboŋ Dibba, Femi Peters, Fa Keba, they are gone. Alamaa Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke. N faamaa Alhaji Modou Sanneh, n faamaa Kemeseng Jammeh, n faamaa Ba Ousainou Darboe, ɲiŋ saboolu le bi jee. Allah will protect this country. A ye a yitandi ɲinnu la, i ye suturoo, i ye lafoo niŋ kanoo niŋ sacrifice miŋ ke bankoo ye. Saba taata, a ye saba tu jee, a be a yitandi la ɲinnu la le, so that they can explain it to these three people. One one si a explain moo kiliŋ, moo kiliŋ ye. Moo kiliŋ te a explain la moo fula ye. Ala maŋ ke siinoo mansa ti. Ɲinnu bataata bankoo ye le. Ntelu maŋ tara ɲiiɲaa joo kaŋ. Ɲiiɲaa Ala le ka wo joo. Yes. Ntelu maŋ ke Ba Hussein la ɲiiɲaa joolaa ti. Because a maŋ a ke ntelu ye. Thank you, Jack Jack, na brother. A maŋ a ke ntelu ye. Ntelu ɲanta le every day, n ka a fo Ba Hussein ye hakoo boyindi ntelu ye. The man would have been an EU staff, a UN staff. A ye a reject. I ye a loŋ moolu le fintita i ko, itelu ye dookuwo ke UN, itelu karanta le, itelu ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, itelu loŋ best lawyer ti. Bari Ba Ousainou was UN ye a taa jaŋ ne, a maŋ soŋ, fo a faŋo le Hassan Jallow, Chief Justice, ate le ye wo nominate. Ba Ousainou buka a la knowledge fo moo ye. Wo moolu minnu ka wo fo, i be taa kaŋ karaŋ to le, when Ba Ousainou start to practice being a lawyer. Bari ate te wo fo la moo ye. Ba Ousainou, a buka a faŋo yitandi. Nte faŋo kundiŋo ka a fo a ye le. N ko, bari i ye kuu doolu ke moolu maŋ miŋ loŋ. Politikoo le be keriŋ, a ɲanta fo la le, a buka soŋ. Ali ye a loŋ ne Ba Ousainou ye borehole jelu le siŋ in secret for people, a maŋ ke hani UDP. Ali ye a loŋ ne Ba Ousainou, a ka moo jelu le la karambuŋo joo. Ali ye a loŋ ne Ba Ousainou, moo jelu le ka i laa buŋo kono, suturoo kono, a ka minnu la buŋo joo. Ali ye a loŋ ne Ba Ousainou, a ka moo jelu le balundi. Ali ye a loŋ ne Ba Ousainou, a ye dindiŋ jelu le jaara, a ye keebaa jelu le jaara. A buka a fo. Anduŋ a te a fo la. Bari ali ye moolu je le, nte le ye ɲiŋ ke, nte le ye ɲiŋ ke, nte le ye ɲiŋ ke. Ite be taa kaŋ karambuŋo to. When Ba Ousainou was doing that, Ba Ousainou, ite ko ite ye moto, ite ka a fo ko, nte ŋa moto kaari le soto. Ite maŋ a loŋ faŋ miŋ mu motoo ti. When Ba Ousainou had started getting his own car. Thank you very much, brother Lamin Konate. I maŋ a loŋ. Dindiŋ jamaa be wuuri la. Haa, Ousainou Darboe be minority loŋ, bari i maŋ Ousainou Darboe fanaŋ, i maŋ a loŋ. It's not their fault because they are naive and jealous to ask who the man is. Haa. I maŋ a loŋ. Bari Ala wo ye a loŋ ne jumaa loŋ Ousainou Darboe. A ka baara wo baara ke, a maŋ lafi moolu minnu ye wo loŋ puru ka a miira ko fo a ka a kele puru faŋ yitandoo kamma. Bari Ala wo ye a la baaroo loŋ ne. It is there. Wo le ye a tinna i ko i ye miŋ dii, i ka wo le tara i ɲaato. Ba Ousainou, wo ye a la laakira dadaa le de. Wo ye a la laakira dadaa le. So niŋ n ka sii jaŋ ka a fo ko, doolu minnu ka a fo i keebaayaata le. Jumaalu le ka a fo? I be banku jumaalu le kaŋ? I be tubaabuduu bankoo miŋ bee kaŋ, wolu la leader le faŋo keebaayaata Ba Ousainou ti. Bari i be tubaabuduu bankoo kaŋ. Niŋ i ye a fo i ka, haa, bari i ye a loŋ système-olu maŋ ke kiliŋ. Dukare, i be seyi la le, niŋ i fulaŋo keta wo bankoo kaŋ president ti, i ye naa naŋ. Haa, it's simple. That's very simple. Ntelu lafita keebaa le la. Keebaa miŋ sondomoo be a bala, a jaatoo be kendaariŋ. Keebaa miŋ na brain ka work. Dindiŋ mereŋo ŋa wo ke jaŋ president ti, i ka ɲina. Niŋ ŋa i kii conference-olu, i ka siinoo. Ali ko ŋa dindiŋolu ke jee. Karte fayoo loŋ, ite be a fayi la miŋ, i ye a fayi wo ye. Bari ntelu lafita le, ali ye naa ali ye kartewo dii Ba Ousainou na. Anduŋ moolu be wo le dookuwo ke kaŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ bankudiŋ kende baalu, minnu be ko APRC-nkoolu. Baawo APRC ye Gambia mara le sanji 22. Woto wo nte caahaŋ ti de. APRC diŋolu, minnu ye a loŋ ko i ka loo Yaya Jammeh kooma, i ka a faasaa, they are real and real supporters of Yaya Jammeh. Wolu mu bankudiŋ kendoolu le ti, ali ŋa i noo kaŋ, ŋa i kacandi. Ko ntelu le niŋ i bota baa kiliŋ faa kiliŋ, ŋa i samba naŋ. N ko, Kitimu Jaaju maŋ tara UDP. Bari a ka tooɲaa le fo. Woto Kitimu Jaaju, m be i tentu la, m be i jayi la, Ala maŋ ite siifaa siyaa la. Ala maŋ ite siifaa siyaa la. Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, a ye audio le dadaa, ali n lamoyi foloo fo jumaa le kiliŋ mu. I think i ko Lord Mayor Bensouda thank everybody who participated in Sukuta. Okay. Good. Wo lom. Okay. Good. M batu ŋa a play ali ye. Ali ye a loŋ ko UDP, i la leaders, they don't take credit. They give it to people. Ali lamoyi. Taala wa barakatuhu. Manda Talib Ahmed Bensouda, National Organizing Secretary, United Democratic Party. Ma ne ma dugga fii rek, ma nuyu ñépp, sant leen si rally Sukuta mu tudda Dige wala Laahidoo, mooy UDP suñu yéene lan la pour 2022, fekk party leader, His Excellency Ousainou ANM Darboe mi ngi nekk président. Wante wax dëgg Yàlla, rally bi nuñ ko doon plané ak luñ ko xalaatee, raw na loolu. Kon maa ngi gërëm West Coast mobilisers, KMC mobilisers, youth coordinators, youth leaders yi, di gërëm Sadio M Darboe, youth coordinator West Coast, Nyawur Komma, youth coordinator KMC, Kemo Bojang, youth secretary general, campaign and organizing committee, KM regional executive, West Coast regional executive, suñ national executive ak ñu si jàppa yépp, maa ngi leen di sant, ak suñ supporters yi, of course, youth si, góor, jigéen, yaay compagnie, ak suñ supporters yi yépp, jërë leen jëf. Rally bi success na. Gis nañ ne nekk na one of the biggest rally ever in the history of Gambia, comme niñ ko waxee woon buñ ko plan. Kon kontaan nañ. Di leen send tam suñ gratitude from suñ party leader, moom tam kontaan na trop, ak suñ national executive. Maa ngi leen di sant yéen ñépp, di leen gërëm, di leen wax ne this is just the beginning. Inshallah, am na rally yuy ñëw, ñooy gën a am doole. Inshallah, December 4th nañ declare Ousainou Darboe the President of the Republic of the Gambia. Amin. Ma leen di sant, di leen gërëm. Jërëjëf. Thank you. N ko, i ko niŋ i ye moo tara kunkoo to, dookuwo la, bindee la, hani i maŋ jiyo dii a la, niŋ i ko a ye i nuŋ baara, wo ka a kontaani le. Ŋa ɲiŋ ne loŋ UDP, wolu buka credit ko tee fayi. Ate loŋ organizing secretary ti. He is the head. A si a noo le he take the credit. Bari i maŋ a je a maŋ a faŋo fo jee. He gave it to the people that are due. Woto Talib, ñu ngi la sant di la gërëm. Jërëjëf. This is quality of leadership. This is real quality of leadership. Thank you, Sister Fatou Jammeh. I'm proud of you as well. This is real quality of leadership. The leader give credit to your subordinate so that it is, wo ka ke motivation le ti. Hey, nte, alhamdulillah, n ɲaa maŋ finki, it's open. N sondomoo maŋ finki, it's clear. So, Barrow, Barrow. Wo te, hani, wo te nte camouflage noo la. I might not be smart, but I understand at least. N ka understanding soto le domandiŋ. So Barrow wo nte. So ntelu fanaalu, we have to return this appreciation to the leadership. Ko m be i tentu la, m be i jayi la, Ala mee mee la ɲaato. M be natariŋ miŋ na, wo lemu ka UDP mansakundaa soto, Alamaa Ala ye wo ke. Ali ŋa example taa Talib Ahmed Bensouda la. Ali ŋa taamanseeroo taa Lord Mayoress Rohey Malick Lowe la. Ali ŋa taamanseeroo taa Landing Sanneh la. Ali ŋa taamanseeroo taa Mr. Bojang na in Kerewan. Ali ŋa taamanseeroo taa Mr. Danjo of Basse. Ali ŋa taamanseeroo taa Mr. Bojang na, aniŋ minnu be Janjanbureh. Ali ŋa taamanseeroo taa ɲinnu la. Ali bee ye a je le, ŋa a miira Adama ka a sisoo konkoŋ jaŋ ne. N be biriji loo la, n be biriji loo la. Wo mu grant le ti from China. Bari Umar Danjo High naŋ, massive bridges, a ye wolu le build in Basse, three, from the taxpayers' money, without the subvention of the government. Hani bututu mansakundaa buka a dii i la. These are the people you pay tax, they return it back to you. I maŋ a je a maŋ kuma soto a be miŋ fo la Basenkoolu ye, wo le ye a tinna a ko a be keloo ke la marsewo to, puru ka marsewo la credit taa. Bari ŋa a loŋ ko marsewo is not part of central government like anything. That belongs to the local government. Bari niŋ moolu maŋ a loŋ, i ye i faŋ ke ko i ye a loŋ ne, i ye a tara minnu fanaalu be noo kaŋ, wolu faŋo maŋ fahaamu minnu ɲanta ite ye a mara la, ɲiŋ ne ka ke la, you disgrace yourself at the end. Ate moo kiliŋo, president muumewo, i ka taa i ka Sonko boyi moolu la chairmanoo kaŋ. You are elected, he is elected. You are not selected, he is not selected. You are elected, he is elected. I ɲanta wo le loŋ na ko i maŋ i select, i maŋ ate select, i ye i elect le, i ye karitewo le fayi i ye, i ye karitewo le fayi ɲiŋ ye. I maŋ wo respect. I ka taa i ka wuura a kaŋ, fo wo kuwo koolaa, i ka naa a fo ko, "I really apologize to you." He have taken your apology, but the world have already laughed at you. We are not laughing with you, we laugh at you. Haa, ɲiŋ ne keta. Danjo, spot on, raise your head up, continue your good work. The Basse people are proud of you. Yes, the Basse people are proud of you. But all because of muŋ ne mu? UDP la policy le mu. UDP la policy le mu. N ko, alitelu kono, jumaa le faamata Serekunda? Nte taata Serekunda, n futata Tallinding. N be motoo kono. Ŋa siloo je a be ɲaamiŋ. Siloo bee be seneyaariŋ. N buka kayiti je. N ko muŋ ne be keriŋ? I ko n ye ko hayi, i ka ɲiŋ siloo bee fita le suutoo. N ko jumaa? I ko KMC. N ko dii ko haa. N taata n futata Westfield, n jomolita. N jomolita. Hey, niŋ miŋ maŋ a fo dookuulaa ye nuŋ baara, a bula jee. UDP la moolu minnu be Mansakunda, they are credible people, they are decent people, they are loyal people, and they are doing good. Talib Bensouda, Rohey Malick Lowe, Umar Danjo, Landing B Sanneh, Mr. Bojang of Kerewan, aniŋ CRR, Georgetown, miŋ be jee. These are good people. They are giving their service to the people. Wo le ye a tinna n be moo bee yaamari la. Ŋa a loŋ ne, niŋ i ko luŋo miŋ na wii Dabo, niŋ doolu be fourth floor faŋo, n be ali daani la, ali kana juubee ali la balcony kono, janniŋ ali be ali faŋolu fayi la duuma. A be ke la winter le kono ti, sumuyaa be tara la dundiŋ ne. I la buŋ kono, niŋ i be tubaabuduu jaŋ ne, jonkoŋ to jii kandoo mala. Sali waati fula dii Ala la, i ye Ala tentu, i ye duwaa Ousainou Darboe ye, aniŋ a la moolu, a la team, so that evil turn their back against them. Hey, ali ŋa ɲiŋ ke de. N ka kuma le fo ali ye. Niŋ a ye moo wo moo tara baluuriŋ, i hakiloo ye a maa. Niŋ i hakiloo maŋ a maa fanaŋ, i la ŋaniyoo kono, wo timmata. Ali n kana caahaŋ Gambia la kuwo la. We have mafias in that country. Massively. Anduŋ, n kana a fo ko minnu be office to wolu dammaa le corrupta. Ntelu faŋolu corrupta le. N be ɲiŋ fo kaŋ social media le. There was a time, nte fanaŋ niŋ n na fuwaareyaa bee, Ala ye n soŋ nuŋ motoo la jaŋ, motoo. Ŋa a kii Gambia. N taata puru ka a bondi. I ye n charge almost 63,000. He, n ko Ala n so kodoo la. Ala ye wo fanaŋ dii n na. N taata puru ka motoo bondi because i ko, haa, i ye muŋ ne fo n ye, i ko n ye ko Musa, niŋ i ko i bi taa niŋ sila tilindiŋo la, i be kodi jamaa baa le joo la. N ko i ye sila tilindiŋ, fo sila ŋoojiriŋo le bi jee. I ko n ye ko, haa, no, i ye a loŋ, i ka kuwolu doolu transact noo le. N ko i ye not me. N ko i ye n na musoo too le be n na kayitoolu bala. Nte te taa niŋ sila koteŋ na, nte ŋa seyi, saama i kana nte la musoo kumandi police. N ko i ye no. N maŋ soŋ. Anduŋ n ka miŋ fo ali ye jaŋ, a maŋ ke komiŋ, i ye a loŋ, I mean, n maŋ naa jaŋ ka a yitandi ɲoo la muŋ ne be i bulu, muŋ ne te i bulu. Just n be example la. I am the poorest of the poorest, bari Ala le ye wo dii n na. Motoolu le mu, ŋa i bondi. Bari n be miŋ fo la ali ye jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, I don't want to talk about personal. Ali si hakatu. Bari komi example loŋ, I don't want to take example from other people. Bari moo kana a miira ko a be kibiri kaŋ ne ka a yitandi ko a nene motoo le kii. Nte le lasta ka motoo kii Gambia. Bari nte buka soŋ a la. Pooroo to, nte buka feŋ kii pooroo to, ŋa a bondi niŋ kooma sila la. N buka soŋ. Fo agentoolu bi jee le. Fo i ka a fo n ye bari, i ye a loŋ moo si te niŋ te, n ko i ye no, I don't want. Niŋ i ye a noo, niŋ itelu ye a taa, i ye kodoo bula i la jiboo kono. Bari nte ŋa kodoo joo puru Mansala ye. Haa. Ite bi taa motoo bondi la, motoo ɲanta a la tarif le soto la, bari i naa ka a fo ko 20,000, no, okay, saayiŋ, 15 joo, no, 17 joo. Je, fo ite loŋ mansa ti, mansa ye tarif le soto every vehicle la. Niŋ i ye wo tarifoo fo i ye, wo moo miŋ faŋo be siiriŋ wo office to have no right ka a fo ite ye ŋa a talaa i ye le. So ntelu faŋolu ka contribute le to make corruption, to give life to corruption in our country. N maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. Niŋ i ye miŋ fo, wallahi, a joo. Niŋ i ye a noo i la kodoo, i ye taa sii a la baa to, i ye a bee miŋ doloo la. Niŋ i ye a noo i ye a samba caga buŋo to, ite maŋ a joo wo kamma, ite ye a joo le for the tax of the country. Fo ali buka i labaŋolu je baŋ? Woto, n be kuu wo kuu to Gambia, ali ŋa siloo taa. Anduŋ niŋ UDP mansakundaa naata, this is what UDP want to do. UDP niŋ hani i ye a tara ko ite loŋ Boj Sedi Kante, walla ite loŋ Musa Jammeh ti, walla ite loŋ Sadam Sanyang ti, ite loŋ Ma Foday Cham ti, ite loŋ Jere Kinte ti, ite loŋ Bob Toure ti. UDP mante, niŋ i ye container kii, niŋ container ka finti 20 dalasi la, i be 20 le joo la. Ka a fo ko Bob Toure loŋ walla Ma Foday Cham loŋ walla Sadam loŋ, no, ali a talaa n ye le 15. Wo te jee. Nte ŋa a loŋ wolu faŋo te soŋ na wo la, because they want to set an example. They want to have a decent Gambia. Ŋa a loŋ ne, niŋ i ko i ye 100 joo, i ɲanta 100 joo la miŋ to, moo doo ko i ko, ok, 50 dii nte la. I ye 50 doo ti jee. Ite ka a miira le i ye profitoo le soto. I ye dimbaa le murundi i faŋo la jiboo kono, i ye dimbaa dii ɲiŋ doo fanaŋ na. Ali n kana soŋ a la. Fo n bee le ye loo ŋa UDP maakoyi niŋ i naata. Because jawoolu be siiriŋ ne, i be a fo la ko niŋ i naata n be a tiɲaa la i bulu le. We will make sure that ko corruptionoo ke jaŋ. Itelu le be corruptionoo ke la. Bari Ousainou Darboe ye a koyindi le. A ko, saayiŋ i korita le, i korita fo i ka a fo ko n too te Abubakar ti. Numukunda Darboe, a faa, a ye miŋ kulli, a ko a ye ko, ŋa ɲiŋ too laa Seydina Abubakar. A wuluubaa ko, nte fanaŋ de, n na moo kende bi jee, miŋ too mu Usenu ti, a ye Usenu too cika, a ye a dii a la. Bari baa le ka a suusundi, baa le ka a tulundi, baa le niŋ a ka finti dulaalu to, baa le niŋ a ka taa everywhere, Usenu le seleta a kunto Abubakar ti. Bari ntelu bee, kabiriŋ 1996, Usenu la flyersolu bala, n ka ANM le je jee. Kabiriŋ 1996. Niŋ moo kuŋ tiɲaariŋo, miŋ ye a loŋ ko corruptionoo keta ate be ministry miŋ to, fo auditolu ye kuwolu bee fo jee, a la financial director Senghor ye wo bondi jee, ye a samba Social Security pour to cover up. Wo bee keta, ite maŋ malu moolu la, i maŋ sila moolu la, ali ŋa i niŋ hakoo tu ɲoo la, i maŋ a je a ka poli. I ka a miira ko dimbaa wo le ka ate soo. Ate maŋ taa daa wo daa foloo. Ali ŋa i niŋ Ala tu ɲoo la. Moolu maŋ booroo soto lopitaani. Musoolu be faa la. Musoolu be faa la. I diŋolu be faa la. 201 human life. Kele te banku miŋ kaŋ. I ka faa lopitaani, i ka taa wuluwo la, keloo te jee. Bii, n na boy doo be jaŋ, ate mu health worker le ti. Noosoo loŋ. A be lopitaanoo le to, a maŋ tara old people's home, ate be lopitaani ne. Bii niŋ a be siiriŋ, n ka a ye ko, bari ali te la lopitaanoo to, niŋ dee naani fula faŋo faata? A ko n ye ko ite ka fula le fo, a fo kiliŋ. A ko n ye ko nte wo fo la moo ye. N ka a ye bari n na bankoo kaŋ, 201, wo le faata jee ɲinaŋ. A ko n ye ko fo keloo le be jee. N ka a ye muŋ ke le? N ka a ye muŋ ke le? Ka kele ti. N ka a ye kele ti. N naata minista soto, miŋ marata health la. Moo kende baa, biriŋ a mu nuŋ Surgeon General ti, when he was a doctor. Moo bee ka a la too kendoo le fo, because a faamaa is a seasoned diplomat, seasoned civil servant. Dr. Samateh Faha. Dr. Samateh, Ibrahima Silla, they turn to be evil because of ministayaa. Because of ministayaa. Because of just being a minister. I maŋ a je saayiŋ a ye maaɲoo ɲiniŋ? Dr. Samateh. Biriŋ a mu nuŋ doctor ti, a maŋ maaɲoo ɲiniŋ. Bari minista, saayiŋ a ye maaɲoo ɲiniŋ. Maaɲoo le be a bulu. Ali ŋe niŋ Ala tu ɲoo la. Hey, dindiŋolu minnu baalu ka faa, doolu baalu ye i tu jaŋ ne. Because i ko 91 wolu le faata, dindiŋolu minnu niŋ i baalu faata ɲoo la. Dee naani 91, bari musu 201 wo le faata. So almost 100 and something dee naanoo fanaŋ be baluuriŋ ne, minnu ye a loŋ ko i baamaalu faata le. Jumaa le ye a loŋ wo dee naanoolu kono, saama jumaa le be ke la jumaa ti, jumaa le be ke la muŋ ti wo dee naanoolu kono? I si bankoo mara noo? Dee naani kiliŋ si ke noo health minister ti. Dee naanoo a kiliŋ, a si ke noo health minister ti. Samateh la generation, wolu fanaalu si taa wo maariyaa puru a ye i maakoyi. Wo dee naanoo be taa ke la minister miŋ ti, a be Samateh la family maakoyi la, a be topotooroo bee dii la a la miŋ ɲanta. Hadamadiŋo la ɲantoo, Ala le be wo spirit duŋ na wo kono puru a ye ɲiiɲaa ke a ye. Because Samateh killed the mother of that person. Samateh is a murderer. A kana sii, a ka a fo moolu ye ko tabaa le ka wolu faa. Fo ate la musoo duŋ, tabaa, a ye a loŋ ne fo wo ka wo maa le. Fo ate ye a loŋ ko fo a la musoo ka tabaa maa le. Musoolu ye lafi finti la. I ko, n maŋ taa fitina la, n maŋ taa feŋ na. We just want to go out and ka a yitandi ko ɲiŋ frustration miŋ be keriŋ. Ate Samateh ye muŋ ne ke? I ko IG ye ko, ali kana permitoo dii a la. N be campaign waatoo le kono. A be Adama damage la le. I ko Adama ye a fo IG a kana permitoo dii. Wo fanaŋ ko a te permit dii la. Bari Ablaye Sanyang, ite la musoo bota Gambia, a maŋ hani mee. I naa ye honeymoonoo ke. Fo a be Gambia hani saayiŋ, fo a te jeŋ maŋ a loŋ. Because i ye 1 week holiday taa jaŋ, i ko i be honeymoon la. You are enjoying. Moolu minnu faata lopitaan, wolu la moolu, they are mourning and crying, bari ite be enjoy kaŋ. Ali ŋe niŋ Ala tu ɲoo la. Nte ka miŋ fo ali ye jaŋ, m maŋ a loŋ, nte maŋ ke kawandilaa ti. M maŋ Alkuraana karaŋ, m maŋ a loŋ. Bari nte maŋ kuu le noo jee. Bari Ala wo si kuu noo jee. I know Ablaye. Ablaye wo mu n na keebaa le ti. I know him very well. N na keebaa kende baa. Ablaye. Ablaye te hani duntumalaŋo faa la. What turned Ablaye to be like this devil? Permitoo dii musoolu la, i ye finti, i ye musoolu kacaa ɲooyaa. I niŋ musu dammaŋolu ye beŋ, i ye kacaa ke, i balanta. The devil is in the corner. Hey, kuu jamaa le be Gambia, wo le ye a tinna n ka a fo ali ye ko, whether you are a Christian or a Muslim, we all have our way to pray. Let's pray for our country. Moo wo moo si a noo, Niŋ i ye salifanaa subaa le sali, i ye salifanaa le sali, i ye laansaroo le sali, i ye fitiroo le sali, i ye saafoo le sali, niŋ i ka naafiloo ke. Let's just remember our country. N na bankoo ɲanta bo la ɲinnu bulu le. N na bankoo ɲanta bo la ɲinnu bulu le de. Ali ŋa duwaa n na bankoo ye. Well, waati wo waati niŋ i ko i be daŋ na jaŋ rek, doo se call. Allo? Maaleykum salaam. Sister Fat Dabo loŋ kodi? Bii wo m be i la number save la. Haa, haa, m be live. I lafita diyaamu la kodi? Haa, haa, haa. Haa, ŋa a maa le, bari i si a fo noo. Haa, ŋa a maa le, ŋa a maa le. M be wo le faŋo kono saayiŋ teŋ faŋ. Women's Life Matters. Haa. Ok, m batu ŋa i ke mic, i ye diyaamu, i ye moolu kacaa ɲooyaa to, i ye a maa. Ok. Yoo, ali se ɲiŋ lamoyi, baawo moo loŋ a ti is part of Women's Life Matters, like, executive in the Gambia. Bituŋ ali niŋ a si kacaa. Yoo, bisimilla, m baariŋ musoo. Assalamu alaikum, Musa. Naam. Musa, i be ɲaadii? Alhamdulillahi. Moolu be i moyi kaŋ, ŋa i ke mic o le to on. Okay. Haa. Okay. That's fine. I la programme o be interesting le, n ko m batu ŋa contribute. Thank you. Thank you. It is about our women's matters. Yeah, okay. So, comme i ye a fo ɲaameŋ, comme niŋ i ye a jiibee, comme i ye n deny permit o la le. So, n si a ke noo press conference ti le saayiŋ, which we are going to do by, okay, the 5th, inshallah. At 12 a.m. in the morning. When now ali be press conference o ɲiŋ ke la? 10 m be a start la to 12. When, luŋ jumaa? From 10 to 12. Luŋ jumaa? By the 25th of this month. That will be next Saturday, inshallah. Saturday, okay, okay. Ɲiŋ sibitoo miŋ ka naa. Okay, okay. So comme na aim is like just to be there to cry to the government or whoever is responsible. Hello. Yeah, whoever is responsible about our health sector, because i be a je la comme we are facing so many issues about musoolu la in terms of maternity and mortality death in the Gambia. Yeah, and then comme what we want to give them, comme to be assured, until we are not their enemies, and this is not about politics. Politics, yeah. This is non-political organization. Yeah, understand. I wouldn't say we are all neutral to any of the parties because we all have our rights. Rights, yeah. Yeah, I understand. But to be frank with Gambia, if they can understand, this non-political organization. So let them understand, because miŋ na aim with this initiative is just comme m balafaata ɲoolu le musoo kamma, anduŋ ntolu bee be wuluwo le daa to. The way they are going is somehow scary. Anduŋ ŋa a miira musu wo musu, i ka a de niŋ Ala ye i deemaa, i futuuta, i fanaŋ ye jiidoo soto. Haa. Ya understand? Te kee fanaŋ ka le puru a niŋ a ye koraa loo. Yeah. Miŋ keta diŋo la karoo ti, miŋ keta wuluwo ti. Wo lemu tooɲaa ti. Wo tara. So niŋ Ala ye n deemaa, Ala ye n so keelu la, n lafita futuu la. Anduŋ keelu mu muŋ ne ti, keelu wolu le, ntolu niŋ wolu le be society kono, Ala ye kee daa le, a ye musoo daa. You understand? So niŋ n taata fo n kumboota, keelu should be there puru ka ɲaa je. Kaatu musu buka taa a ye konoo soto fo ka kafu Ala ma, sorry for that word. No, it's okay. A ye naa konoo soto. Ya understand? Yeah. So, let me yitandi la ko, yeah, let them understand with us. It's not like we are putting all the blames on the government. Ntolu, the movement, sometimes we are in fact sensitizing women. Ka ɲoo sensitize le. Comme vital, i la vital solution. taa la ɲaameŋ, aniŋ i la supplementals, and how important it is to you and your child inside you. You understand? Haa, ŋa a loŋ. So we talk to them. But normally, the cases we have, most of the time, a ka ke bleeding to death le ti. Bleeding to death, normally, niŋ i ye a jiibee, a maŋ ke, wo la problemoo bota lopitaanoo le to. Okay. Sometimes, moo si suula yeloo, ŋa tara yeloo ɲini. Haa, haa. Naa no, i ka a fo ko we don't have blood bag and stuff. So, which is very frustrating. Sometimes, moosoolu ka a kata, doctoroolu ka a kata, bari they didn't have the right equipment at the right place. Right equipment. Yeah, understand. Haa. So, wo le ka a tinna problem jamaa ka naa naŋ. So, ntolu be miŋ fo la mansakundaa doroŋ ko, tooɲaa le, i ye m bali permitoo la le, that's fine. We have no power over that. But we are not their enemies and we are not fighting with them. We are not their enemies and we are not fighting with them. Ala maŋ tanka la, hani a tara mansakundaa doo le naata, and this thing is still continuing. It's still going to be the same thing. They could be surprised then. Ala maŋ tanka la niŋ UDP mansakundaa naata. Yeah. Puru i ye wo ke, haa. UDP le siita, or GMC, or Essa Faal le luckita to be a lucky winner. Yeah, understand. It's still going to be the same thing until ŋa a je ko they put everything in place for us, then we are fine. Yeah, we are fine. So, wo le mu nte la contribution wo ti. So, m be musoolu bee daani la. I ye finti naŋ, i ye naa press conference ɲiŋ, yeah, understand. Ali be press conference, ali be a ke la muntoo le to? M be a ke la Westfield le, Youth Monument. Youth Monument o ɲiŋ. M be tara Westfield le, m be loo la wo le to. Okay. Yeah. Saayiŋ ali be miŋ ke la fanaŋ, just puru musoolu si a loŋ, ali a make sure ali ye a fo, ali ye advertisement o ke King FM, miŋ be keriŋ, aniŋ, baawo GRTS, wo mu BRTS le ti, Barrow Media, Barrow GRTS, Barrow Radio and Television, haa, Barrow Radio and Television Service. Wo mu wo le ti, niŋ ali taata jee, ali ye ali la advertisement o tuu bulu ka a fo. Niŋ doolu be communicate kaŋ ne. Haa, haa. QTV fanaŋ mu Barrow QTV le mu. Platform, meanwhile, niŋ i be live soto Kerr Fatou ɲolu and stuff. Exactly. Haa, ali be kara fo le Kerr Fatou, King FM, aniŋ miŋ be keriŋ. Haa, ali ye a fo puru i la subsequent news olu to, i ka a fo jee, ka a yitandi ko ɲiŋ ne be keriŋ. Haa. Ɲiŋ ne be keriŋ, yeah. Haa. So, moo bee finti naŋ, ŋa naa wo sii daa yitandi mansakundaa la, tuma doo a beteyaata baake, i ye a clearandi jamfaŋ ka a yitandi ko, this is apolitical, this is not political affiliated, because political party diŋolu bee le be jee. So, niŋ ali fintita Women Life Matters la, politikoo ka landi le. Anduŋ, ali si a make sure, ali ye a fo moolu ye ko, moo niŋ political denika kana taa jee. Bari, NPP nkoolu, m batu de, m batu, m be miŋ fo la ali ye jaŋ, alitelu fanaŋ ali se wo loŋ. NPP nkoolu, moo kurumbaalu le mu i ti, i si taa noo le, i ye UDP denikoo duŋ. I ye naa jee. Just puru to sabotage. Haa, i ka wo le ke. I ka wo le ke. We are going to make that to be clear to everybody. Niŋ moo wo moo naata with a political shirt, whatever it is, m be ite bayi la n kono. Haa. Niŋ i maŋ soŋ, anduŋ ali si a maarii, ali be miŋ faŋo ke la. Report la to police. Haa. Ali kana daŋ a bayoo la, ali si a make sure a maarii la nataaloo, ali ye wo soto, i si a je n si naa a fo ali ye jumaalu le mu. Baawo Gambia ŋa ɲoo loŋ ne, ŋa a loŋ ne moo wo moo be party. NPP nkoolu, hani misiri kono ɲiŋ, itelu, i jikoo kuruyaata baake. Nte maŋ a loŋ, i maŋ policy soto, i te tu moolu tooɲee la doroŋ. Haa. A baraka baake, m baariŋ musoo Fatou Darboe. A baraka. Yeah. A baraka, i la contribution. Yeah, a baraka, Musa. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka. So, ali ye a moyi le, ɲiŋ ne mu Women's Life Matters la one of their executive le mu ɲiŋ ti, a be programme ɲiŋ ne juubee kaŋ Gambia. So, a ko bataa ye naa rek a ye ɲiŋ kumoo fo jee. Yes, to Musa Dramé, i nuŋ baa. So, a ko a fanaŋ si naa naŋ puru i ye kacaa. Bituŋ fanaŋ ali si a futandi n na moolu ma ka a yitandi ko Women's Life Matters, i ye i bali pamitoo la le, puru i kana i la ɲantoo yitandi. Minnu ye i bali pamitoo la, wolu niŋ i la musoolu ka wuluu, i ka taa wuluu Best Hospital le. Itelu buka problem soto. Walla i ye i samba Dakar, walla i ye i samba Tubaabuduu. I ka taa wuluu wolu le to. Bari ntelu fuwaaroolu minnu la musoolu ka wuluu Gambia, i ko anduŋ, i maŋ a je n na musoo doolu ka faa, fo moo 200, moo kiliŋ, wo faata. Wo faata. Dee naani 91, wo fanaŋ faata. Itelu diŋolu bi jee, i la musoolu bi jee. I ko musoolu kana finti puru ka ɲoo yaamari, Ka a yitandi ko mansakundaa maŋ loŋ ntelu ye ɲanta loo la daamiŋ. I ko musoolu ɲanta tu la jee le, musu konomaalu ye faa, itelu la musoolu ye tu baluuriŋ. A tuta musoolu le bulu, niŋ ali ye ali la karitewo dii Adama Barrow la. Kasankewo, 7 meter loŋ. M maŋ a loŋ saayiŋ Popolin koyoo daa mu jelu le ti. Ɲinnu maŋ ntelu keyaa, m bee si faa, i ka taa m saaree, itelu la dimbaayaalu will enjoy, i ye i la baluwo soto, i ye i la jaarari kendoo soto, i ye bala ntelu la. Ali ka loo, ali ka a fo ko, i ye a loŋ Ala ye mansa miŋ sindi. Jumaa le niŋ Ala benta karte fayi dulaa? Ali ko marisewo koleyaata, ali ko mansakundaa maŋ tara diyaamu kaŋ. Muŋ na ali buka a fo ko Ala le ye marisewo fanaŋ koleyandi? Ali n kana tawu ɲoo la. Ɲinnu be tawu kaŋ ali la le. Ala maŋ ɲiŋ mansalu sindi. Sababoo bota hadamadiŋolu le bala. Ala mu wo mansoo le ti. Ala si mansa kuruŋ dii ntelu la, fo niŋ wo ye a tara ko ntelu faŋo mu moo kuruŋolu le ti. Ali n kana soo wo la, ali ŋa Adama bondi jee, ŋa lopitaani kendoo soto, ɲiŋ Women's Life Matters, i si a je ɲiŋ ye ke history ti. Ntelu maŋ lafi musu ka faa lopitaanoo to de. Ali ye a je le wo 1 minute silence biriŋ i be a ke kaŋ. Jumaa le ye Ba Ousainou ɲaa kono juubee jee? He nearly cries. He nearly cries. Ali nene ye a moyi le, Barrow la meeting dulaa, i be Women's Life Matters kuma fo la jee baŋ? Ali nene ye a moyi le, Barrow la meeting dulaa, i be Women's Life Matters fo la jee baŋ? I te a fo la. Wolu diinoo niŋ sawoo mu wo le ti. Ntelu la moolu ye faa. Ali ŋa i bali n na karitewo la. N fanalu ŋa wo semboo le soto. N kana a dii la, ali ŋa m baŋ. Ŋa karitewo dii Ousainou Darboe la. Sanji 25, a be ɲiŋ palaasoo ɲini la. Biriŋ ali ye a tomboŋ, a maŋ a faŋ ke jee de. A maŋ a ɲini, alitelu le taata a noo kaŋ, ka a ko ŋa lannoo soto ite le. Bari silaŋ niŋ wo sanji 25 siita, wo taata kaaɲaŋ karte fayoo fee. Ali a dii a la. Ali ye karitewo dii a la jaŋ ne 1996. I balanta. Forcé, Yaya Jammeh ye coup d'État ke siiɲaa fula. 2004, a ye coup d'État ke. 1996, a ye coup d'État ke. Because a maŋ gaɲe. Ali bee ye a je le, soojaroolu ka ballot boxolu ke nuŋ ɲaamiŋ moolu bulu. I niŋ kidoo. N ko, ali ŋa wise vote le, ali ŋa diyaamu moolu ye. So, ala baraka, m bi naa ɲiŋ daŋ na jaŋ ne to, n na brother Soti Jammeh fanaŋ be a kaŋ ne, moo bee si taa ye ŋa a juubee. Kacaa loŋ ɲiŋ ti doroŋ, puru ka kacaa ɲoo ye, ka ɲoo hakkiloolu bulandi, ŋa make sure ko, n kana soŋ fitinoo la, n kana soŋ nendiroo la, ntelu la policy mu miŋ ti, we have five point agenda as UDP, ali ŋa wo waafu moolu ma. Fondinkewolu, i lafita self-made millionaireolu dadaa la Gambia through their own hard work. Ali ye a moyi le ko, they want to establish, modernize carpentry jobs, machineries, mechanics. Hey, ali ŋa a kata. Ali ŋa a kata de. Ŋa ɲinnu mansakundaalu bondi. Ŋa ɲinnu sindi. President miŋ ko a ye a la patiyo form le, a nene maŋ finti ali ka a ke ali ye ɲinoo na manifesto le. Fo a ka a fo ali ye ko, m be smart gardenoo le naati la. Niŋ i ɲinata ko i ɲanta i la gardenoo jii boŋ na le, i ye sii i la buŋ kono to, i ye i la smartphone taa, i ye a maa kiriki. Gardenoo ye jii bo wuloo kono. Gambia, this is how ntelu, n kuŋo tolita ɲaamiŋ. M buka miira ntelu. So they can tell us this. Ŋa buloo kosi. Muŋ na a ye a fo muntoolu? A ko gardenoo be Kombo le, i ye garden fula sampuloo soto Kombo le. Kombo saatee jumaa? Pa Modou Bojang, Brikama a be wo le to baŋ? Fo a be Lamin? Fo a be Sukuta le, a be Brufut le. Maybe Brufut, baawo ye wolu kay. Maybe i ye a ke wolu le jee. So woto, ali ŋa wakili. Ŋa ɲiŋ mansakundaa bondi. Ali ŋa wakili baake. Ali ŋa tenturoo dii Ramu Sabally la. A ko team game changer. Ramu is doing well. Baaba la komandoo, ntelu ko, bari a be ɲinnu yeloo le kono. Gambia kanoo, ka dookuwo ke Gambia ye. Ntelu be Mamadu Sabally fo la, kana Yara kuutoo maŋ a fene, Ramu Sabally naata. Ŋa a loŋ Baamaa Binta Sabally, a fanaŋ bi naa le. Tooɲaa moolu lomu i ti. We all see, biriŋ Ramu naata, a be dookuwo miŋ ke kaŋ. Ali ŋa wo moo kuntaŋolu la diyaamu kuntaŋolu tu jee, minnu ka a fo ko Ramu kenseŋo le bi naa naata. A be koyi le la le. Ramu kenseŋo le naata. Fannenee musu la. Niŋ a la waatoo siita, a ka koyi le. Dukare, ali kana n faŋ batandi. Dukare, Barrow la ɲiŋ too, ali be maaɲaa siifaa miŋ je la niŋ a be duŋ na Kombo. They going to mobilize. I niŋ doolu bi naa la le. Ali a juubee moto jelu le be a noo kaŋ faŋo. Bari ali motoolu kono juubee moo jelu le bi jee. So saayiŋ teŋ, i ye a kumaasi le ka duŋ dulaalu to, i bi taa dulaalu to, i be moolu bondi la naŋ, i be kodoolu dii la, i be kurutu paritoolu ke la. Bari niŋ porogaraamoo banta, kodoo bee te joo la, porobuleemoolu si naa. Moo jelu le bota nuŋ jee, minnu ka a fo ko, haa, ŋa ɲiŋ julu kaari le taa i tooyaa la i maŋ a joo? Fo ali buka wo moyi jaŋ? Abdou William ye a fo le. Lamin Jammeh, a ye a fo le. Wo le ye a tinna wiri wo luŋ miŋ na, wo Lamin Jammeh ko a naata UDP le. Nte ŋa a loŋ ne. Lamin Jammeh be Brikama le, Jidda. I know him. Ntelu bota Brikama. Nte ŋa a juubee le, n jeleta. Alimatu Sow la kuwo le faŋo ye nte sii jee, n be kuwo ɲiŋ juubee kaŋ. Ali ŋa Alimatu Sow tentu baake. The woman is doing very well. Bine minte. Hey, ntelu ali ŋa Ala tentu. So finally, I want to take this opportunity to welcome our brother, very sincere man, dedicated, clean-hearted, gentle, Brother Bine Minte, Doctor Bine Minte. He was a soldier. But alhamdulillah, a taata America. A ye a la PhD degree soto. A ye londoo soto, londoo lukkariŋo. A ko a maŋ ke politician ti. He is a professional soldier. Bari bii a niŋ a la doctorate degree. Alhamdulillahi. A siita a ye i miira bankoo ka taa ɲaamiŋ. A ye political partyolu juubee, a ye i la programoo juubee. Hey, our this 5-point agenda is a weapon to bring people. You know who are the people who designed this? Dr. Larry Ceesay wolu. You have Olidiba Wada wolu. You have Dr. Tangara, Dr., astaghfirullah, Dr. Janneh wolu. Aniŋ, there are some Gambians in America, in UK, in anywhere in the world. Aniŋ moo doolu faŋolu were part of this, minnu maŋ ke UDP diŋolu ti. They are not UDP diŋolu. I bee la contribution, UDP is a diversity political party. Moolu minnu ye londoo soto. N maŋ a fo ntelu de, ntelu minnu ye a loŋ ko n ka n miira niŋ siŋolu la. N maŋ ntelu fo. Minnu ye ka miira niŋ kuŋo la. Wolu le taata ye compilation o ke, ye dookuwo ke duniyaa bankoolu kaŋ, ye wo bankoolu fix. Gambia diŋolu. I ko, why not our country? I ye i la salary fili jee. They got a salary miŋ ye a loŋ ko i ka joo miŋ soto, Adama buka wo soto, aniŋ a la allowanceolu bee. I ye a fili jee, i ko they see Gambia. Wolu le ye ɲiŋ 5 point o dadaa. When Dr. Bine Minte read this, he have seen it, he have seen in the leadership, he have seen it in Ousainou Darboe's capability. He decided to join United Democratic Party. Dr. Bine Minte, I, Musa Saidy, in the name of UDP Gas Chapter, comprises of European countries like Holland, Germany, Switzerland, Austria, Belgium, Luxembourg. We are highly welcoming you to this noble political party. Ala meŋ ɲoŋo siyaa la. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko, Dr. Bine Minte, there is a lot of Gambians listening to you. I believe ko you will encourage those people to join United Democratic Party. Like the way you came. Ɲiŋ moo ke reason teŋ. Saayiŋ Musa Siise, domorilaalu lemu itelu ti, Siise kundankoolu. Niŋ a lafita taa la Adama, baawo i la moolu ka tara domoroo la le, i ka a bondi video to, baawo i maŋ dali diimaa la. He, bari ɲiŋ NPP nkoolu, ɲinnu ka Gambia faŋo faa maloo la. Niŋ itelu be ɲiŋ Siise wutoolu, ɲiŋ maraalu, fo Siise loŋ, fo Toki loŋ baŋ, i maŋ a loŋ. Niŋ itelu be wo domo la, i ko i ka video le ka a fo, niŋ i lafita domoroo la, i lafita kuu ke, i bi naa NPP la. Ntelu dalita domoroo la le. Kuu kutoo le maŋ ali teliyaa, ali a domo. So, niŋ Musa Siise domoroo diyaata wo ye ɲaameŋ, a ko a lafita taa la NPP la. A ko i ko n lafita naa la jee, bari ali ali la agenda fo n ye. Agenda te i bulu. Musa Siise ti taa jee. A ti taa la. I maŋ a je, Doctor Bine Minte was just watching, observing, n bi taa muntoo le. Banku diŋo lom, he even served the country the level of being a higher military officer there. A siita a ye i miira. A ye n na manifesto juubee. A naata a je n na manifesto kono, ŋa five point agenda package o bondi, ŋa wo londi, n ko, this is going to be our priority. A ko, my God, who made this? Who are the people going to implement this five point agenda? Who are they? A ye Ousainou Darboe juubee. A ye Ousainou Darboe la character juubee. Satisfy, a ye wo mark. A ye Oli Dibba Wada juubee, a ye Rohey Malick Lowe juubee, a ye Talib Bensouda juubee, a ye Doctor Larry Ceesay juubee, a ye Doctor Janneh juubee, a ye Doctor Manneh wolu juubee, a ye moolu juubee, a ye moolu juubee, a ye moolu juubee. A ko bari ɲiŋ moolu le kuŋolu faata. He declared that ko he is joining United Democratic Party today. Ali ye a loŋ ne Doctor Minte, what he is going to contribute to United Democratic Party. I am welcoming him. Wallahi, from the bottom of my heart. This is a brother, he doesn't know me. A maŋ nte loŋ. Maybe a ka n je Facebook olu to. But I admire this brother. He's a perfect gentleman. So, m bi naa daŋ na jaŋ. Yes, brother Umar Yabo. I nuŋ baara. M bi naa daŋ na jaŋ. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la of watching. Ali abaraka baake. Till another time. Ali abaraka. M be moo bee tentu la bii dimaasoo la. I know it's late, but still people are watching. Bari bituŋ ali ŋa daŋ jaŋ. Message o ka sutiyaa ɲaamiŋ, a ka comprehend wo le ɲaama. Niŋ n ko m be a janfandi la, n kana a tiɲaa. So ali abaraka. I thank everybody. Thank you for watching.